dair gloch i'r cwm dan gysgod trwm am ni dim ond a O'n i'n ffodus iawn yn 2011 ges i nath y Cyngor Prydeinig gwahodd i fi geisio am prosiect newydd o'n nhw'n wneud sef Musicians in Residence China project. So dyna oedd y flwyddyn cyntaf nhw'n wneud a o'n i'n ffodus iawn nes i ceisio a wnaethon nhw cynnig lle i fi mas i China. So nes i gweithio yn Chengdu bron 7 wythnos gyda cwmni theatr ac o'n nhw'n dysgu cerddoriaeth traddodiadol Tsieineaidd i fi. A wedyn nes i sgwennu album wedi seilio ar bywyd bardd Li Bai, sef bardd anfarwol. So album Gymraeg, ond gyda dylanwadau o gerddoriaeth traddodiadol Tsiena ac o farddoniaeth Tsiena hefyd. Wel, i fi oedd e'n rhywbeth, nath e wir symud pethau ymlaen i fi fel yn fy ngyrfa i. Mae fe'n wlad mor diddorol, mae fe'n mor enfawr. Mae lot o pethau diddorol iawn yn digwydd fyna, dim jyst yn diwylliannau creadigol, ond jyst yn gymdeithas beth bynnag. Mae gymaint o twf yn digwydd, mae gymaint o adeiladu. A mae yna egni ac angerdd dar pobl, yn enwedig y pobl ifanc o'n i'n ffeindio pan o'n i mas yna'n gweithio, i cysylltu gyda'r byd tu allan. Ac maen nhw mor awyddus i ddangos i ddiwylliant i pobl fel fi. Ac wedyn mae hwnna'n gallu bod yn ffynhonnell anhygoel o dda o gyfer ysbrydoli. Ond hefyd, mae dyn nhw'r arian hefyd i gallu ymroi mewn i prosiectau fel y fath o beth o'n i'n neud mas yn Tsiena. I fy ngyrfa i, mae wedi cicio pethau ymlaen sawl notch achos dwi wedi gallu gweithio gyda prosiectau rhyngwladol ers hynny achos bod pobl wedi gweld y profiad nes i yn Tsiena a pa fath o brosiect nes i mas yn.